Zorqv laengz zingh oc. Mangc gaax mbuo haaix dauh, mbuo mienh muoz muoz-doic bun naaiv se Rose City Girls oc. Biangh Mungv Sieqv. Hnyouv dangc m'zing meih dungx dingc dingc jienv yie biaux mingh. Zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maaih cing, zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maaih cing, kungx hnamv oix mingh lorz meih mbuo se hei. Jaaix horngc sieqv dorn mienh buatc zeiz gau, yie buatc maiv siaau, yie nyei hnyouv maiv ei hei. Laaix yie oix yie hnamv taux, auv laaix yie oix yie hnamv taux, longc caux yiem wuov dauh corc gengh dongh meih. Ziouv dangh mbuo mienh, yie zingh sienx meih gengh zien oix yie. Maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier, maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier, yaac baac baac ndie im jieqv yie meih zoux. Ndau zinh mbuo in baeqc jienv haaix, nyanc nzengc liuz mingh gaax mbuo ganh jaax yie youz. Meih dongh yie oix tov longc jienv mbuo zoux auv nqox, yie zorqv zunc coc kuv fiou. Hnyouv dangc m'zing meih dungx dingc dingc jienv yie biaux mingh. Zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maaih cing, zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maaih cing, kungx hnamv oix mingh lorz meih buix se hei. Jaaix horngc sieqv dorn mienh buatc zeiz gau, yie buatc maiv siaau, yie nyei hnyouv maiv ei. Laaix yie oix yie hnamv taux, auv laaix yie oix yie hnamv taux, longc caux yiem wuov dauh corc gengh dongh meih. Ziouv dangh mbuo mienh, yie zingh sienx meih gengh zien oix yie. Maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier, maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier, yaac baac baac ndie im jieqv yie meih zoux. Ndau zinh mbuo in baeqc jienv haaix, nyanc nzengc liuz mingh gaax mbuo ganh jaax yie youz. Meih dongh yie oix tov longc jienv mbuo zoux auv nqox, yie zorqv zunc coc kuv fiou. Wow, tov laengz zingh camv oc. Laengz zingh. yie oc. So I'm gonna have Laengz zingh camv. Golden Generations. Beautiful. Thank you. Tov laengz zingh oc. Naaiv se Golden Generation yiem Oroville daaih oc. Laengz zingh mbuo nyei coach, laengz zingh Oroville nyei mienh muoz muoz-doic oc. Mbuo bun duqv ninh wuov sieqv dorn-yaang daaih zoux bun mbuo kuh mangc oc. Tov meih mbuo tengx yie mbaix norm buoz bun ninh mbuo. Laengz zingh camv jiex, laengz zingh camv jiex, zoux duqv kuh mangc. Laengz zingh. Mbuo mangc gaax oc, haaix dauh oix bun haaix nyungc oc? Haaix dauh oix bun haaix nyungc deix gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv oc, gu'nguaaz-sieqv, norm ziangh hoc daaih bun oc. Tov mbuo nyei coach oc, Portland mienh oc, daaih caux jienv an fangx oc. Mbuo nyei coach fai Portland. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih yietc zungv daaih nzengc, mbuo daaih tengx, daaih tengx siang weic bun laengz zingh camv oc. Naaiv se Olivia nyei ninh wuov gu'nguaaz fun oc, ninh mbuo zoux duqv kuh mangc haic. Tov mbuo aengx mbaix norm buoz bun ninh mbuo oc. Don't leave yet. Come back, come back, come back. Tov laengz zingh camv oc. Mbaix norm buoz bun ninh mbuo. Ok, naaiv se zeiz yie wuov mbuo nyei ih hnoi gorngv mbuo liepc daaih norm wuic oc. Naaiv ninh mbuo in charge for performance se maaih ih zanc naaiv sponsor, ninh mbuo nyei domh mienh, ninh mbuo nyei coach, ninh mbuo laangz nyei mienh oc. Mv jiex jiex aengx maaih mbuo nyei Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn se Zeix Guei Zoih Jien caux Frank Saeng-Fin aengx caux Gauv Jiem Jaaux. Naaiv se ninh mbuo duqv ninh nyei wuov hnamv daaih zoux bun mbuo ndongc naaiv. Liuz dieh hnyangx ninh mbuo yaac aengx zoux bun mbuo mangc. Dieh hnyangx yaac aengx gauh camv. Mv daan mv deix oc, dieh hnyangx buatc camv nyungc. Dorh nzuonx mingh liouh jienv jangx jienv mbuox mbuo nyei fun-faqv oc, dieh hnyangx zoux mbuo nyei yinh wuic domh wuic yiem Meiv Guoqv, mv baac yiem Sacramento oc. Liuz nor, gauh hlo naaiv, gauh maaih performance camv naaiv, buatc camv diuc jauv. Ih nzunc nyei se maaih buo group. Buo norm group nyei, da'yietv se Sacramento oc, North Highland oc, Sacramento, North Sacramento. Da'nyeic se ninh nyei wuov Oroville. Da'faam se ninh nyei wuov Portland oc. Liuz nor, tov mbuo diex mbaix buoz bun ninh mbuo oc. Lengc jeiv tov zipv ninh nyei wuov mbuo nyei goux ih zanc naaiv performance naaiv oc. Naaiv se Meix Zanc caux Meix, i dauh Meix oc, cuotv daaih gorngv i joux waac liuz, mbuo ndau wuov bun mbuo nyei chairperson cuotv daaih present. Laengz zingh. Laengz zingh oc mienh muoz, mbuo buatc yaauc fai yaauc? Yaauc naaiv mbaix nzunc buoz bun ninh mbuo oc. Ok. Naaiv mbuo mv baac mv deix sieqv naaiv mv hungh hec njaaux orqc. Ninh mbuo, ninh mbuo nyei ziangh hoc yaac guangc ziangh hoc camv nyei daaih, yaac guangc mienh muoz ziangh hoc camv nyei daaih mangc orqc. Laengz zingh camv-camv nyei. Yaac laengz zingh ninh mbuo nyei domh mienh orqc, dongh hnyouv bun ninh mbuo yungz duqv sieqv nzueic, yungz duqv dorn nzueic daaih bun ninh mbuo njaaux ninh mbuo lamh mbong orqc. Ninh mbuo aengx caux yie mbuo maaih mienh muoz, mbuo nyei muoz-doic orqc, gorx-doic, dorc fai youz fai nauz orqc, baaux duqv nzung yaauc orqc. Laengz zingh camv-camv nyei. Ninh mbuo maaih nzung, yaac maaih ninh mbuo, yie dorh ninh mbuo nzung daaih baaux, dorh ninh mbuo nzung daaih bun deix fu'jueiv lamh mbong la'haaix. Laengz zingh camv-camv nyei orqc. Ninh mbuo mv maaih ninh mbuo nor, yie mbuo yaac mv haih zoux mv cuotv, yaac mv maaih mv deix domh mienh tengx orqc. Yietc zungv deix dancer, deix instructor yietc zungv tengx. Ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei zoux daaih duqv ih hnoi bun mbuo mienh camv duqv mangc orqc. Naaiv yaac mv duqv gaengh nzuonx orqc. Yie mbuo aengx maaih show nyei. Wuov ih zanc naaiv se yie mbuo laengz zingh ninh mbuo naaiv Oroville dancer, Portland nyei dancer caux jienv naaiv Sacramento orqc. Naaiv mbuo yiem naaiv Iu-Mienh cien-ceqv gorn ninh mbuo maaih i ziex norm zingh nyeic ninh mbuo oix bun orqc. Hello, everyone. So I want to say thank you all for coming and celebrating today's day with us and supporting all of our dancers. If I can ask the coach to come up, Nikki from Golden Generation. And then if we can get Jenny from Portland, Oregon. Jenny Seichow, if we can have you come up. All right, so we have Rose City Girls and their coaches. All right, you guys want Ok, nzuonx bun wuov Portland nyei ndaangc maah. Portland nyei coach daaih ndaangc oc. Ok, Portland coach daaih ndaangc. Right over here. So this is something that we want to just say thank you all for coming. Thank you, Rose City Girls. We have a certificate and some rewards that we wanted to give out. Ok, present bun taux. Yie mbuo daaih nyei wuov Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn from US Iu-Mien Friendship Network. This is certificate of appreciation. This certificate is proudly presented to Rose City Girls dancing at the Iu-Mien Festival in Sacramento, California on Saturday, 21st, 2025, by our co-chair, May Sally, and to May Sally. Thank you for all your hard work. Mbuo tengx aqv naaiv fangx oc, aqv naaiv fangx. Okay, the next one. Okay, Golden Generation nyei coach oc. All right, next up we have Golden Generation. Okay, this, daaih dongh wuov fih hnangv nyei yie mv doqc aqv oc. Daaih hnangv jangx guei zoih borx doqc wuov, wuov certificate taux zeix zingh nyeic. Naaiv yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn bun ninh mbuo. Laengz zingh oc, gaengh nzengc, gaengh nzengc oc, gaengh nzengc. Haiz jiex daaih. All right, next up we have PS Sunshine. Mei coach ni? Mei. Hello, hello. I can't be any more proud than seeing our girls so advanced with their performance. I truly, truly appreciate it. You girls are so beautiful. I love you all. Okay? Thank you. Longx hnyouv gorx mbuo mienh ih zanc naaiv gengh mingh duqv go haic aqv. Nduov caux mbuo loz-hnoi, mbuo nduov, mbuo ih zanc gengh mingh duqv go haic aqv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mbuo, especially the teachers, the trainers, the coach, and the girls. All of you, thank you. And parents too, of course. The parents. Without parents, there's no girls, right? Okay, laengz zingh oc. Nzunc mbuo aapv fangx aapv daaih, yietc zungv nyei fangx. Okay, mbuo yietc zungv aapv nor fangx oc, yietc zungv aapv nor fangx.